Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Pujoe ngon syukur mari keuh sajan-sajan, sare-sare tapuwoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka geucurahkan nibak geutanyoe berbagai macam nikmat, berbagai macam karunia, sehingga deungon nikmat-nikmat Allah nyang ka geupreh nibak geutanyoe umat, geutanyoe bisa tapeulangkah u dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Di antara nikmat nyang paleng rayeuk nyang geupreh lé Allah nibak geutanyoe, yaitu nikmat iman ngon nikmat Islam. Sehingga deungon meusapat keudua boh nikmat nyan, geutanyoe mantong tameuiman keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biet kheueh meunan, seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kiremkan keupada sidroe pangulée alam, yakni Baginda Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba geutanyoe umat manusia dari alam keubodohan, dari alam nyang awai bangai that, dari alam nyang awai cit bodoh that, geuba geutanyoe keu alam nyang peunoh deungon ileumé peungeutahuan, nyang peunoh deungon ileumé peungeutahuan. Tapi umat pada saat nyoe hana beusyukur macam Nabi ka geuba geutanyoe bak alam nyang peunoh deungon ileumé peungeutahuan. Pat bukti jih mi ngon ayah? Gata gampông inoe takalon, dum majelis taklim. Tapi na ujak, nyan ka keuh salah saboh bukti bahwa Nabi ka geuba geutanyoe bak alam nyang peunoh deungon ileumé peungeutahuan, tapi umat hana ingin tahu teuntang ileumé peungeutahuan nyan. Na lôn gura bak umat, dumna peujuangan Nabi, Nabi ngon sahabat bak geupeujuang Islam, rela deuh abéh hareuta. Rela deuh Nabi luka badan geupoh lé awak kafé. Dumna Nabi geupeulaku lé awak kafé. Nyan na diceurita dalam riwayat Nabi, khulasah na peugah na. Tapi mi ngon ayah nyang berbahagia, umat pada saat nyoe kok brat tuboh. Padahai Nabi bunoe ka habéh hareuta, ka luka tuboh-tuboh. Peue bukti tuboh jih umat hana geuboh yum lé peujuangan Nabi? Salah saboh jih hai nyang paleng ubit hana geuboh yum peujuangan Nabi. Nyan watée jak seumayang jamaah. Ban lheueh seumayang jamaah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," jak utôh woe. Hana seulaweuet-seulaweuet lé keu Nabi. Nyan salah saboh bukti nyang paleng alôh bahwa umat ka kureueng aja bak Nabi. Seulaweuet ngon saleuem keupada sahabat dan keuluwarga Rasulullah nyang ka geubantu Rasulullah dalam geupeudong agama nyang sangat dicintai oleh Allah, yaitu agama Islam. Seulaweuet ngon saleuem lom keupada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar sekalian. Kata-kata ketakziman dan keikraman ulôn tuan, nyang ulôn tuan muliakan keupada Abon selaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum beserta keluarga, nyang ulôn tuan hormati keupada gurée uroe, gurée malam, nyang mantong sudi kira jih geuputa roda peundidikan nibak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Dan nyang ulôn tuan hormati lom, keupada dewan juri dan kaum muslimin, kaum muslimat nyang ka berhadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Teurimong geunaséh ulôn ucapkan keupada Teungku Protokol nyang ka geuhôi nomor undian ulôn tuan. Guna jih hanyalah untuk mengupaskan saboh judul cerahan pidato nyang berorientasi limong sigohlom limong. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Peue mak ngon ayah limong sigohlom limong? Limong sigohlom limong hana kheueh limong peukara, sigohlom tika limong peukara. Dalam hadis Nabi na geupeugah nyang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ightanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, wa sihhataka qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika, wa faraghaka qabla syughlika, wa hayataka qabla mautika." Geukheun lé Nabi mak ngon ayah, geupeurgunakan limong boh peukara sigohlom limong peukara. Nyang peurtama, peurgunakan masa muda sigohlom troh masa tuha. Jadi, ka bit meunan, nyoe tapeugah ilée masalah nyang keuphon. Masalah nyang keuphon nakeuh masalah muda sigohlom tuha. Dilansir dari wikipedia.com, muda definisi jih adalah seseorang yang merujuk ke umur dari umur 17 tahun hingga umur 27 thon. Jadi masa muda nyoe nakeuh masa di mana rakan-rakan ngon adoe-adoe lôn banmandum teungoh eksis-eksis that. Teungoh mantong kiban lagoe healing atau sebagaimana jih. Nyan masa muda, seubeutôi jih harôh tapeurgunakan sebaik mungkin. Harôh tapeurgunakan bak buet keubaikan. Pakon meunan? Kareuna singoh teulah watée tuha. Tapi, le that takalon aneuëk muda-aneuëk muda lawét nyoe hana geupeurgunakan lé hai-hai keubaikan. Di antara jih peue? Nyoe cuntoh di antara jih bak era nyoe. Jinoe ka teungoh era gempuran kampion. Jeulaih-jeulaih, aneuëk muda rela dimeujaga dari poh 12 sampai poh 4 demi kampion. Nyan salah saboh aneuëk muda nyang tidak mempergunakan masa mudanya sebaik mungkin. Tapi meunyoe bak peue laén, tayue beuet. Poh 11 ka peugah deungon tu. Poh 9 kadang ka peugah deungon tu. Lôn ka treb kubiu. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Nyoe bit keuh meunan, masa muda nyoe nakeuh masa nyang harôh talakukan deungon sebaik mungkin. Masa muda lagée-lagée geutanyoe aneuëk muda, jeuet bék meunyeusai watée tuha, utamakan peue, yaitu nyang keu jak beuet. Karena Nabi pih na geupeugah dalam saboh hadis, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Menuntut ilmu nyoe wajib bagi kaum muslim dan muslimat. Jadi dari hadis di ateueh bunoe terbukti bahwa wajib jih tajak beuet. Karena keupeue geutanyoe tajak beuet? Untuk bék teulah geutanyoe watée tuha. Ada le that ureuëng tuha dum. Watée seumayang meumeudarah, seumayang laju. Ija meunajih, seumayang laju. Hana geupike meunan. Karena pakon? Karena masa muda hana dipergunakan keu jalan Allah. Padahai Nabi na geukheun dalam saboh hadis nyang arti jih, Na tujoh droe golongan nyang beurada dalam naungan Allah, nyang mana bak uroe nyan hana naungan seulaén naungan Allah. Soe di antara jih, wa syabbun nasya'a bi ibadatillah, yaitu seorang pemuda yang taat beribadah kepada Allah. Berarti pemuda-pemuda nyang meuibadah kepada Allah, na diseumayang, na dipuasa, na meuseudeukah, item jak beuet jih. Dan hana geupeubuet hai-hai nyang hana meufaedah, nyan meurupakan ureuëng-ureuëng singoh nyang tamong dalam atau nyang dijok naungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Jadi, nyang dikheun lé Nabi bunoe, nyang pertama nakeuh pergunakan masa muda sigohlom masa tuha. Nyoe ka lheueh kupeugah masalah nyan. Kemudian nyang keudua dipeugah lé Nabi, pergunakan waktu sehatmu sigohlom troh watée saketmu. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Jadi, yue lé Nabi geutanyoe tapergunakan masa sehat geutanyoe sebaik mungkin. Leubeh-leubeh geutanyoe jinoe, nyoe nyang masa muda. Masa muda kon di mana masa teungoh fit that tuboh geutanyoe. Badan tanyoe teungoh mangat, hana le keunong peunyakét. Nyan tapergunakan masa-masa nyan, masa sehat geutanyoe nyan sebaik mungkin. Tameuibadah kepada Allah, taseumayang tahajud kepada Allah. Pajan jih tapeubuet seumayang tahajud lom, meunyoe kon watée teungoh geutanyoe sehat. Nyoe ka sakét hana ék lé. Nyoe ka sakét ka limoh lé nyoe. Meujaga éh poh 10 malam doa ék lé meunyoe ka keunong peunyakét. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Kemudian, nyang keulhèe, yue lé Nabi pergunakan masa kayamu sigohlom masa miskinmu. Berarti beugöt-göt tapergunakan masa kaya geutanyoe. Beutatem meuseudeukah, beutatem tabayeue zakeuet, beutatem taseudeukah jariah, laén-laén sebagai jih, sehingga hana teuboh masa kaya geutanyoe nyan. Lagèe contoh jinoe nyang viral bak sosial media. Tanyoe jeuet tatarek hikmah dari ureueng nyan. Doni Salmanan. Doni Salmanan kok brat kaya ureueng. Ci-ite kaya ureueng. Tapi hayeue jih mempergunakan masa muda jih. Oh, masa kaya jih di saat jih kaya. Jih watèe kaya dimeuseudeukah. Jih watèe kaya dibantu gob. Geujok bantuan keu yayasan nyoe, keu yayasan jéh. Sehingga watèe jih miskin, ramé that ureueng nyang bantu jih. Dari cerita Doni Salmanan bunoe membuktikan peue mak ngon ayah yang berbahagia? Membuktikan bahwa ureueng nyang gèt mempergunakan masa kaya jih, maka ureueng nyan akan dibantu oleh Allah ketika jih dilanda kemiskinan. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Nyang keupeuet geupeugah lé Nabi, yaitu masa waktu luwangmu sigohlom trok watèe sibukmu. Pajan masa luwang ah? Angkeu masa muda, masa muda nakeuh masa waktu luwang. Di mana bak masa muda tanyoe hana inong lom, hana aneuk lom, hana peue nyang tauh seulaén tameununtut taat kepada Allah. Trok bak masa luwang tanyoe tapergunakan hal-hal sebaik mungkin. Nyang keulimong nakeuh udép sigohlom maté. Tapergunakan udép geutanyoe sebaik mungkin ateueh peue nyang ka kupeugah bunoe sigohlom tanyoe dilanda keumatian. Mungkin hanya inoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adapun peserta yang baru turun dari mimbar tadi bernama Walidi.